أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani, aijja óilde 17 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde buidbar. Onorár muúntu Arkanor bútoror diyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Mog bagiroré Mondur uttoré hámla gorónor zoriya Mog bagi duzon mora giyé hoiyaré dase sáñti maindor torfóttun hoiyé dé, hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi ar dase zin Arkanor bútore Mog bagi ókkole 17 wán foijjonto town elaka ókkoloré dase kobza goijjé dé zin asé, hínor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun fuaindóre 5 bosóror nisolóta 6 macór uore foijjonto fuaindóre dase Mog bagir torfóttun thika ókkol maredde, kagusi ókkol maredde, hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Mog bagi inú ji PDF ín loiyaré, military loiyaré dase din bodin dase hámla ónor zoriya mazor dormiyanor mazé beca beci pablik ókkol ar dase awam manúic ókkol dase nuksan ódde, din bodin dase gáil ódde, pablik ókkolor gór ókkoloré dase military councilor torfóttun Mog bagiré marer buli hoiyaré furai di féladde, hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí dase foila cúrur mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army Mujahideen Party asé, híbar torfóttun Mog bagiroré hámla gorónor zoriya zin Mog bagi ókkol uniform no findí baade, nizor dress no findí baade, sádaron manúic zafan goríyaré dase lukai lukaiyaré fiskol ókkol loiyaré dase sunduk goríbolla dase faradari goríbolla giyé, héndilla thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahidin fuainde dase durótti dekké. Dekónor fore dase taráre dase durótti lóti follow gorí baade Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dase taráre hámla goijjé. Mog bagi dase fañs zon accíl, fañs zonor mazé dase duzon mora giyé Mog bagi, ar dase tin zon dái giyói, hén hoiyaré dase Arkan Rohingya Salvation Armyr sáñti fuainde zanai diyé dahá zar. Toi aró dase ARSAr mujahidin fuaindor torfóttun din bodin Mog bagi ókkolor gáñthi ókkolor uore, Mog bagi ókkolor sekkán ókkolor, fara gór ókkolor uore hámla saladde, hínor mazé din bodin ARSAr mujahidin bain kamiyabir torof asé, hén hoiyaré dase sáñti baindor torfóttun hoódde dahá zar. Zetodin foijjonto Rohingya koumor azadi loi no fare, zetodin foijjonto Rohingya koumor hókkoré dase Rohingya koumor átor mazé aní no fare, hétodin foijjonto Arkanor zobinor mazé Rohingya musolmanor azadilla buliyaré dase fight goríyaré lorai gorí zaibo hoiyé ARSAr torfóttun. Toi aró din bodin Kuran edde hádisore boyan gorí baade Rohingya koumor dhoilla bodhoilla partir bain zin asé hínoré dase ARSAr mujahidinor torfóttun dawot ókkol dedde dahá zar. Zin niki Rohingya koumor bútore dhoilla bodhoilla partir bain asó, onora ettefak óiyaré, ettehad óiyaré Rohingya koumor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókkolla buliyaré kucíc goríba buli añára acá gorí. Toi hás gorí dase Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army mujahidin zibá asé híba dase Mog bagir loiyaré lorai gorónor zoriya, Mog bagir loiyaré fight gorónor zoriya Allah pake dase taráre kamiyabir mazé raikké. Fottí zone ARSAr mujahidin baindolla ar dhoilla bodhoilla gurufar bain zine Rohingya koumor hókkolla buliyaré sóiyi sóiyi gorí ze mujahidin bain gine ham gorér, tarálla yó Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Toi aró dase zin niki Mog bagir torfóttun 17 wán foijjonto town elaka ókkoloré military councilor átottun kobza goijjé dase, hínor mazé dase Mog bagi ókkole gura gura masum fuaindóre dase zibá thika mare, zibá niki kakusi mare, híbaré dase mara cúru goijjé, hén hoiyaré dase zin niki Mog bagir fúañti kakusi maredde ham goróiya ókkol asé, tarár torfóttuno din bodin hoóiyaré aiyédde dahá zar. Fottí ekkán townor mazé, fottí ekkán elakar mazé zai zaiyaré Mog bagir torfóttun hítararé dase thika ókkol marer, hítararé dase kakusi ókkol marer, hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottun dase Mog bagir fúañti zine ham goré dase, zine kakusi thika mare dase, tarár torfóttuno elan gorédde dahá zar. Toi aró Arkanor zobinor bútore Bormar mazé zin niki military ar dase bagi party ókkol asé, hín loiyaré dase hámla ónor zoriya, maramari mukabala ónor zoriya din bodin dase mazor dormiyanor mazé zin awam pablik ókkol asé, hítarar torfóttun beca beci nuksan ókkol ódde, beca beci dase hóti ókkol ódde, hén hoiyaré awam pablikor torfóttun din bodin dase report ókkol zanadde, dhoilla bodhoilla social mediar mazé message ókkol lekédde dahá zar. Aró military councilor torfóttun otodin foijjonto bagi party ókkoloré mara céc no goríbo, bondo no goríbo, zetodin foijjonto Bormar bútore, Arkanor bútore zedún bagi party ókkole zendilla niki Bormar sorkaror loiyaré mukabala goríbolla, lorai goríbolla toiyari loi dase, party hédunore dase zetodin hótom gorí no fare, hétodin foijjonto Bormar sorkaror torfóttun bagi party ókkoloré mara bondo no goríbo, hén hoiyaré aiyédde dahá zar. Hás gorí zin bagi party ókkol asé, tará yó ek boniyaré, ek kuwáti óiyaré dase, military loiyaré dase mukabala goríbolla, lorai goríbolla buliyaré din bodin toiyari lodde dahá zar, ar din bodin dase militaryr uore hámla gorédde dahá zar. Hás gorí dase zin niki military ar dase zalem bagi, zalem sorkar zin asé, tará tará lorai gorí baade, tará tará mari mari gorí baade, Arkanor zobinottún de asé hótom ói zagói, Bormar zobinottún hótom ói zagói, añárattún híin loiyaré matá gamebar kessú nái, tobiyó tarár torfóttun lekédde hísab foré, Rohingya koumor mazé dormiyanor mazé nuksaniyotor mazé gail ódde, nuksan ódde, hé hísab foré onorá añárattú zanai diya foré héddur, hás gorí de asé din bodin Arkan Rohingya Salvation Army lla buli aró dua goríba, ar ziín Arkanor zobinor mazé musolmanor ducmon ókkol asé, tará hálak ódde, híyanor mazé de asé onorá nakamiyabi no óiba, te de asé onorá híyanor mazé aró kúci zahir goríba. Te zibá zalem sorkar accíl, híba de asé añáráre zulum goijjé musolman de híyanolla buliyaré, zibá niki zalem bagi aiccé ehónor thaimor mazé, híba añáráre zulum goijjé, cúdu añára kolimaré foijjí de híyanolla buliyaré. Toi hás gorí añára acá gorí añárar koumor bútore zedún átiyar dóijje de partir báiyain ókkol asé, hédun báiyaindóre añára ekkán onuród goríyum, Moge Moge zodi kafer ókkol zodi uggúa óiyaré ettefak óiyaré zodi tará militerilla hámela goríbolla buliyaré toiyari loi faredde óile, añára musolman ói baade, kolmaré fori baade, añárar Allah ek, añárar Kuran ek, añárar nobi ek. Hé ói baade kalla añára musolman ói baade kalla ettefak ói no faittám. Acá gorí añárar koumor bútore yó zedún báiyain ókkol átiyar dóijje de asé, taráre onuród goríyum, Allar waste cómoi táiti ettefak ettehad óiyaré, ziín ARSAr mujahidin ókkol asó, RSOr mujahidin ókkol asó, Islami Mahaz ARUr ziín báiyain ókkol asó, ettefak óiyaré Arkanor zobinor mazé kolimar boutaré uraibólla buliyaré, Arkanor zobinor mazé musolmanoré de asé forók goríyaré, alada báfe zulum goijjíl de, 2024or mazé zalem bagi masum ókkoloré doriya soror mazé dron hámela gorí maijjíl de, 2017or mazé militeri kaunsilor torfóttun fara ókkol, mosjid ókkol, madarasa ókkol furai di baade murubbi ekram ókkoloré cóhid goijjíl de, híinor bodola loibolla buliyaré de asé ettefak ói zaitam. Híinor bodola loibolla buliyaré thaim táiti, cómoi táiti ettefak ói zaiba buli añára acá gorí. Allar hañsé onorálla buli sob cómoi Allar hañsé dua gorí. Allaye zeén niki onoráre fottí zonoré ettefak ettehad óiyaré, ektelafore mitai diyaré, Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré onorá ham goríba buli añára acá gorí. Allah pake yó añára dhoilla dhoilla bidecor mazé ziín asé fottí zonoré Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribólla, maa boinaindór bodola loi faribólla, Arkanor mazé mosjid madarasa ókkoloré furai di félai de híinor abar bolonda goríyaré musolmanor fuaindóre dini cíkka ókkol di faribólla Allah pake añáráre yó kobul gorouk. Toi hás gorí Bangladecor muhajir refugee kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkol ziín asé, tará yó de asé din bodin moidanor mazé Rohingya koumoré dawot dibolla buliyaré, jihad goríbolla buliyaré, Kuran edde hádisor boyan ókkol gorér. Añára acá gorí hítara bálar hókum bura hamottú rukíbolla beci kucíc gorér. Onorá hókkani robbani ulamaye keram ókkoloré folo goríyaré zaiba buli acá gorí. Allah pake hókkani robbani ulamaye keram ókkoloré zodi añára folo gorí giyé de óile duniyat de asé cánti faiyum, akératot zaile cánti faiyum. Toi hás gorí de asé mouka táiti, mouka hárai no diyum, ettefak óiyaré de asé, zibá zalem sorkar asé, zibá zalem bagi asé, hítararé de asé Arkanor zobinottún, Rohingya koumor hókottún de asé durai dibolla buliyaré, hótom goríbolla buliyaré, fottí zone kucíc goríyum buli acá gorí. Fañs wokto nomazor mazé ziín mujahidin ókkol sóiyi sóiyi goríyaré Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla buliyaré lorai gorédde, kucíc gorédde asé, tarálla buliyaré Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.